manuju ka siko. Jam bara ambo tibo siko, Bu? Jam 1 lewat 15. Di ma ambo lalok, Nek? Di hotel di muko masajik tu. Dakek oto tadi, Bu. Sampai kini lun ado minum Stella. Diarok lai teh taduak, kiro iyo putiah baraso, agak minum. Malah agaknyo karongkong iyo niat pun ka minum. Tapi bialah, sasudah ko kan lai ado inyam, Bu. Tahu, Bu, inyam? Apo sasiko tu? Oh, salero tu kacau. Dan sasudah ko, ambo harus kambali ka Batusangka, karano ado kajian jam 8 di Batusangka. Kamudian baliak ka Canduang, ado kajian jam 10, beko jam 2 kami barangkek ka Pangkalan. Ndak usah itu, Bu, pikia nan ka barangkek kan ambo. Video selengkapnya bisa ditonton di channel YouTube Pitaruah Buya.